5 liraya BİM'den ucuza aldım arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda 26 Mart'ta BİM'de satılacak olan Frison inceleyeceğim arkadaşlar. Ekstra bas, kablosuz bağlantı, çağrı cevaplama. Bu tarafta da aynı özellikler yazıyor. Müziğe duyarlı led ışık ambiyansı, eşsiz neon renkleri ile mükemmel tasarım, 5 saatte varan şarj edilebilir pil ömrü, güçlendirilmiş bas ve titreşimsiz ses kalitesi, 10 metreye kadar çekim mesafesi, dahili mikrofon ile çağrı cevaplayabilme, bilgisayar ve tüm mobil cihazlara tam uyumlu Bluetooth 5.0 kablosuz bağlantı. Kutunun şurası kargoda biraz ezilmiş arkadaşlar. Hoparlöre bir şey olmadıysa bir sıkıntı teşkil etmiyor bizim için bu eziklik. Poşetin içinde ayrıca ambalajın şurası da yırtılmış. Baya bir hasar görmüş yani. Bu hoparlör sağlam gözüküyor arkadaşlar. Şurası bas bölümü arkadaşlar. Şu şekilde. Düz değil yani oval bir tasarımı var. Güzel gözüküyor arkadaşlar. Şöyle giriş çıkışlarına bakacak olursak bir tane USB girişi, micro USB girişi, aux girişi, on off düğmesi, SD kart girişi. Şu micro USB kablosu biraz da uzun olabilirdi. Şu da aux kablosu arkadaşlar. 3,5 milimetreyi destekleyen herhangi bir cihaza bağlayabiliriz hoparlörü. Bağladığımız takdirde sesi hoparlöre verecektir. Şurada bir tane kullanım kılavuzu var arkadaşlar. Bunları kenara koyalım. Hoparlörü açalım arkadaşlar. Bakalım, inşallah şarjı var. Evet, şu şekilde açıldı. Şöyle ışıklar yanıp sönüyor arkadaşlar. İlk önce kabloyla bağlayacağım arkadaşlar. Bakalım kabloyla nasıl bir ses veriyor. Kabloyu takınca algıladı arkadaşlar. Müziği açtım arkadaşlar. Ses kalitesi güzel gözüküyor arkadaşlar. Şunun bir tarafı içeri göçmüş, bir tarafı biraz daha yüksek duruyor. Düzeltmeye çalışayım. Bakayım düzeliyor mu? Şarjı az galiba arkadaşlar, ötüp duruyor. Işıklarını söndürebiliyor muyuz acaba? Play tuşuna basılı tuttuğumuzda bu ışıkları söndürebiliyoruz arkadaşlar. Tekrar basılı tuttuğumuz zaman yanmaya başlıyor. Ses kalitesi kötü değil arkadaşlar. Cızırtı yok diyor ama hafif bir cızırtı var. Bu rahatsız edecek şekilde değil. Öyle abartı bir sesi de yok. Abartıdan kastım çok yüksek bir sesi yok, yani sesi normal. Bluetooth'la bağlanmayı deneyeyim arkadaşlar. Şöyle tıklayalım bakalım. Eşleştir. Bağlandı. Pili %80 diyor. Az önce niye ötüp duruyordu onu anlamadım. Bu kabloyla alakalı bir sıkıntı olabilir herhalde. Yine müzik açayım bakalım. Bir kere bastığımızda müzikleri değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Ses açma ve kapama tuşuyla. Çağrı gelirse de şuna çağrımızı cevaplayabiliyoruz. Dahili mikrofonlu olduğu söylüyor. Açıyorum tekrar. Şimdi açacağım arkadaşlar. Basın vurduğu yerde cızırtı yaptığını göreceksiniz. Öyle abartı bir cızırtı değil. Bakın cızırtı.
yaptığını görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir tane tulum havası açayım arkadaşlar. Bu tiz ses. ...75 lirayı hak ediyor bence. Geçen sene olsa belki hak etmiyor derdim ama bu seneki fiyatları göz önünde bulunduracak olursak 75 lirayı hak ediyor bence. Kapalı ortamlarda müzik dinlemek için yeterli bence. Açık ortamda pek yeterli olacağını zannetmiyorum. Çünkü sesi o kadar yüksek değil arkadaşlar. Açık ortamda çevrenizdeki sesler sesini biraz bastırabilir. Hoparlör bu şekilde. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bu tarafı yüksekte kalmış. Bu tarafı biraz alçakta kalmış. Hani biraz işçilik yapsalar düzgün bir iş çıkacak ortaya. Neyse. BİM'den alsaydım götürüp değiştirirdim bunu vallahi ben. Ama internetten aldığım için uğraşmak istemiyorum. Günlerce bekle falan filan işte.